Duh, né to cening Sang Abagus Subudi. Nah, kéto masih cening Sang Abagus Sucita. Di kalan jani bapa nuturang ada tutur ané mautama. Yén té buat daging tutur mautama to cening, tuah pikamkam Ida Sang Maraga Siwa Buddha. Yaning manut pawarah Ida Sang Maraga Siwa Buddha cening, tuah ento nyén ané mangda majeng ring Ida Sang Parama Titah. Maka cenek agem-agemané totonan cening, ada ané madan buah laksana, tuh ané madan karma. Lén katekaning karma, ada masih lantas pawarah Ida Sang Siwa Buddha, tuah kritipan kena. Dikala ditu lantas kadartayang nyén to cening, di sajeroning kritipan kena, di sajeroning kritipan paribasa utawi baos. Yén té manut ri sajeroning daging agama cening, kritipan manah, kritipan baos maka miwah kritipan awak, tuah Tri Kaya Wak Manah. Ento karma kaadané. Manut ri sajeroning pikamkam Ida Sang Maraka Siwa Buddha cening, pepineh baos maka miwah angga, tuah kabaosang karma. Uli ditu cening nampi suka duka. Uduhné cening Sang Abaga Subudi, tuah mapawiwit tekéning karma, tekéning buah laksana, da nyenané sida nyihnayang nentuang suka kalawaning duka pahidupan ceningé. Ento tuah punyan tingkah Nah, lantas yéning pertiwimbawang bapa nyata cening. Waluya karma tetonang kadi punya, punyan laksana, maka miwah punyan tingkah. Tan wurung mabuah pasti. Dikala ditu suba sinah pesan nyata cening. Ané madan punyan laksana, tingkah laksana, sinah ya gumanti lakar mabuah. Ento masih né mangalah. Sinah lantas wiréh suba ya i punyan mabuah dikala ditu. Buah tu janten gumanti lakar kaalap. Menyayang mangamasih. Yéning laksana ané patut, ané becik pamula cening, sinah gumanti sida nyayangang. Yéning kaon jelé lantas cening pamula, sinah kaon ngemasihin pesan nyata cening. Ento masih ané uning. Maka cenetnyané buah karma, ané kabaos karma pala cening, tuané dakating wisesa. Makejang Ida Sang Hyang Maha Tau. Swarga neraka. Uli ditu. Nah, ada lantas ané madan swarga, ané mateges melah, neraka ané madan kasangsaran. Tuah buah karma totonan ané nentuang. Di kapan cening matulak wali ka jagat dunia. Mikulihang swarga kalawaning neraka, tuah karmané nentuang cening. Apa luih ané temokan. Nah, jani margamayang bapa nyén té cening. Sakaluir tingkah laksana ané patut melah cening kapanggih. Apa ja cening pamula? Jagung cening pamula sinah ngalap buah jagung. Uli karma mijil sami. Kawedar tatas tinglas pesan nyén té cening. Manut ring pikangkam Ida Sang Maraga Siwa Buddha. Makejang pawetut tuah tarikaya pamekas karmané. Tuara tepuk yan tan karma. Ning adaya. Nah, jani cening ada dadua raos bapa ané pisan. Swarga kalawaning neraka. Apang sida tatas tau tuah karma ané ngulukang té cening.